anhte mungdan gaw n kam n sham ai ni, Karai Kasang hpe n chye ni grai law wa nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan, dai ni anhte mungdan gaw hpa baw law wa ai, hpara ni law wa nga, chyawm tari ni htaw bum shagu sa majaw tawn da da rai nga, ndai ni hpa majaw byin wa ai, anhte kamsham ai ni n nga na n re lu, nga ai lu, nga na nan byin taw nga hpa majaw ta, dai ni anhte bungli n galaw majaw re. Dai ni anhte makau grup yin hpe anhte sasana n galaw ai. Kabu gara shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw grai ajet re ai ngu lam hpe anhte n tsun ai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan lamu ga hta hpa baw rai wa ta? Tara maigan ni hkai shara la wa, hpara ni hkai shara la wa, dai ni myu ka-ang hkan e wa yu dat yu, hpara ni hkrai, hpungki jawng ni hkrai law wa, hpa majaw ta ndai ni? Hpa majaw ta? Dai ni anhte bungli n galaw majaw, tsawm ai. Ya dai ni anhte a tsawm htap ai aten rai nga, dai ni ndai aten. Nang asak hkrung taw nga ai gaw, nang ngai tsawm htap taw ai aten rai sai. Dai ni nang ngai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai, ndai aten ni gaw anhte a matu tsawm htap ai aten rai nga. Rai timung, ndai hpe nang na na lu da na n re ai. Dai ni anhte lu ai ja sutgan ni, anhte lu ai atsam ni, anhte lu ai sutgan arawng aya ni, gade ning na hkra anhte madu lu na, law dik 60 70 sha rai na. Dai rai majaw gaw, anhte asak naw hkrung ai ahkying ten hta, dai ni Karai Kasang a magam hta anhte, nang lu ai ja gumhpraw, nang lu ai n-gun atsam, nang lu ai arawng hpaji mahkra hta anhte shang lawm ga, daw jau ga. Htawm hpang de she, anhte baw rai sumsing mungdan e du mat jang, aga a ngai she tsun wa jang rai sahka, myit malai n lu u ga. Dai ni anhte ja gumhpraw lu ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hkrit hkungga ni mung, dai ni anhte lu ai ja gumhpraw, anhte lu ai atsam ni hte anhte shang lawm ga, sasana hta ap nawng ga, daw jau ga. Sumsing mungdan du mat ai shaloi she, Karai Kasang anhte hpe hpaw madun ai shaloi, anhte bungli ni hpe jen jep dat ai shaloi, aga a ngai shang lawm wa yang she rai sahka, myit malai lu taw na. Dai hku n byin u ga, tsawra ai nu wa hpunau ni, myit malai n lu u ga, myit malai n lu u ga, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum mayu ai. Kabu gara shiga mung anhte hkaw ga, tsun ga, mat ai wenyi ni law law anhte makau grup yin kaw Karai Kasang hpe n chye ni grai naw nga, Yesu Hkristu hpe n lu shi ni grai naw nga, shanhte hpe anhte tsun ga, anhte shada da sha ga li ga law nga na, shada da sha anhte ngin ngang hkat taw na n ngut ai. Anhte masha yawng mayawng hkye hkrang la lu nna tengman ai lam hta hkawm wa na matu, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a bungli rai nga. Ndai sasana magam gaw, magam gun hpung sara ni a matu sha n re, kamsham sai kashu kasha ni yawng a magam bungli re. Ja gumhpraw lu ai ni ja gumhpraw hte anhte shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau ga. Karai Kasang a